Heale finale tusken Wytmarsum en Minnertsgea. It is 4-3 en 6 gelyk foar Wytmarsum. En dan is it hjir de sitbal fan Herman Sprik. En dêrmei komt Wytmarsum op 5-3. Yn it folgjende earst is it dan 6-2 wurden foar Minnertsgea. Chris Wassener, hy mei wer even op it fjild stean. En dan is de bal kwea út. En dat betsjut 5-4. Yn it folgjende earst wurdt it dan skjinne 6 foar Minnertsgea. En dan is it hjir Herman Sprik dy't te fier rjochtet. De bal giet oer de krite hinne. En dat betsjut 5 earsten gelyk. Dan is de spanning hielendal werom. Herman Sprik op 'e nij. Hylke Bruinsma mei in geweldige boppeslach. En dêrmei de skjinne 2 foar Minnertsgea. En dan stiet Minnertsgea op foarsprong. Op 'e nij Herman Sprik. No mar ris achteryn, mar dêr sjocht Hendrik Koolstra dat dy bal bûten giet. En dêrmei skjinne 4. En dan noch ris in kear te fier op fan Herman Sprik. En dan wurdt it skjinne 6 foar Minnertsgea. En dan is it Hylke Bruinsma. De bal giet oer de grûn, mar kin net keard wurde. De bal is boppe. En dan stiet Minnertsgea yn de finale, wylst Wytmarsum sa tichtby wie. Ja, it is krekt net, om it sa mar te sizzen. We stean 5-3 foar en op dat momint makket Hylke even it ferskil en dy lûkt it wer werom. En ik ha it krekt net oprêden, jammer. Ja, want jim keatsten hjoed degelik. Ja, wy wienen net dat ik sis fan grandioos super. Maar goed, dat binne wy ek net. We ha net in brekkende opslach. Wy binne degelik gewoan. En dan sjochst datst mei degelikheid ek in hiel ein komme kinst. Allinnich krekt, ja, nou ja, goed, it is net oars. Ja, mar 5-3 foar, mei je einigs net mear út hannen jaan. Nee, as we ien kear dit wat tichtby wienen, wienen we it hjoed wol. Maar ja, goed, dat is ek hun kwaliteit. We koenen even krekt net oprêde. De finale giet dan tusken Minnertsgea en Easterlittens, dat fan Grins wûn. De opslach fan Chris Wassenaar. En dan kin se de keats net foarby by Easterlittens. En dat betsjut dat it 5-1 wurdt foar Minnertsgea. In maklike finale dus. Jochem Bouma, hy is ek even wer werom op it keatsfjild. Bringt de bal achteryn by Hendrik Koolstra, dy tikket dan. Mar it is krekt genôch, de keats is foarby. En dêrmei wurdt it skjinne 4 yn it folgjende earst. Op 'e nij de bal achteryn by Hendrik Koolstra. En dat kin Feiko Broersma dan retournearje dat foar de keats? Nee, dat kin er net, want dêr is Hylke Bruinsma wer te plak. En dan is it skjinne 6. Feiko Broersma mei de opslach dan. Foaryn by Hylke Bruinsma, mar dy slacht de bal kwea út. 6-2, Easterlittens libbet noch. Easterlittens wat noch noait de bûnspartij wûn. Hat ien kear earder yn de finale stien yn 1959. Hjir de opslachbal fan Feiko Broersma. En is it Hendrik Koolstra dy't de knapper hat en is it 6-4. Op 'e nij Feiko Broersma, mar no mist hy it perk. En dêrmei is de winst foar Minnertsgea. En dat foar de 5e kear yn de skiednis. En alle kearen wie Chris Wassenaar derby. Ja, ik kin der ek niks oan. Ik hou de goeie maten. Lokwinske. Hey, bedankt. It wie wat dat ook giet, noch net earst in hiele drege dei foar jim. Nou, die finale, de hele finale stien we er kantje boord, maar toen hie ik even een moment toch een bliksem. Nou komt het op kop verkeerd, bedankt. Maar ja, nou ja, toen hebben ze er nou heel even opslaan en toen heb ik net een punt hoorn. Dus dat ging even snel de andere kant uit, maar dat wie een drege partij. Die man keert vliegend. Ja, de bûnwinner bliuwt natuerlik in moai gebeuren. Binnen by 3 punten foar Chris Wassenaar, dan komst noch wol hiel ticht by Tunnel Schurer, tocht ik. Nou, dat weet ik net, ja. Nee, dit is altijd moai foar de vereniging ek no. Ja, der binne hiel soad minsken is er wer natuerlik. Fan Littens binne der ek hiel soad. En ja, as je dan winne, dan is het altyd prachtich natuerlik. Dan wurd je twadde. Oer de hiele dei sjoen, hy him ferrassend goed presteard. Ja, wy hawwe ek omlopen hân dat we it knap dreech hân hienen, ek tsjin mindere parturen. Allinnich sadra we dy op it hoofdveld kamen, toen hienen we goed de rol te pakken en we binne blij dat we sa fier kommen binne.